Hrơi anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ing hăng dŏ anih tơjĕ. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn pui yang tơblơi pla ah, mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi tleh tlan hăng tơlơi rơngot hning. Laih dơ̆ng tơlơi čang rơmang kơ met wa plơi pla ta pô. Mơsĕ tui anŭn mơ̆ kơ mơi kiăng ră ruai đa lu ayŏng adơi ta tơña, đa met, đa ayŏng, đa adơi, tơña kơ bruă. Kơ tơlơi anai lĕ yua ta ƀuh lĕ tơlơi tơnap tap ta. Ƀuh ƀu djơ̆ phrâo anai ôh sui laih. Tơlơi sui anai lĕ, yua pă kơ biă met wa. Anŭn brơi ta pơhiăp, yua mơ̆ kơ ta pô mơ̆. Yua kơ mơi kiăng pơhiăp lĕ yua kơ ta pô lĕ. Ta lĕ, ta kơƀah mơ̆ng tơlơi tui duah. Ta kơƀah mơ̆ng tơlơi gum gôp. Ta kơƀah mơ̆ng tơlơi tui sem lăng. Mă mơ̆n anŭn yơh, ta ñu kah jing ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn hmâo mơ̆, tơña rai kơ mơi ră ruai hiư̆m pă lĕ, ta ngă bruă arăng djru mơ̆ kơ ta. Tui anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ah, mơi bơni tơ ih, anŭn kâo kiăng laĭ glaĭ tơlơi tơña kơ met wa khua mduôn plơi pla kơ dŏ anai. Anŭn yơh ta thâo, tơdah abih bang bruă ta ngă, ƀu hmâo pô hlơi ôh jĕ giăm, ƀu hmâo pô hlơi ôh djru ta, ta ƀu hmâo hơdip truh kơ anai ôh met wa. Tui kơ mơi pô, mơi ră anai mơi đuaĭ biă pơ rơngiao. Tơdah bruă đuč đač, bruă mơi ngă, mă ta ngă, mă ta pô đuč. Bruă ta soh tơlơi phiăn, tơpul ƀuôn gum. Mơi pô ƀu djơ̆ dŏ pơhiăp ƀu tŏm sĕ hăng ƀơi rup anai ôh. Arăng mă mơji kơ mơi yơh. Yua kơ lĕ, rĭm čar ñu khŏm hmâo kơnuk kơna. Rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Anŭn anai tơlơi phiăn lĕ arăng dưm brơi kơ ƀơi tơlơi săn rĭm čar arăng dưm ƀơi. Tui mơ̆ng ngă kiaŏ prai ƀing mơnuih sat tơlơi phiăn, ƀu djơ̆ kiaŏ prai ƀing mơnuih hiam ôh. Samơ̆ tơlơi phiăn pô hlơi ngă djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn, laih kơnuk kơna anŭn lĕ ƀu thâo gưt ôh tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng arăng či prai kơ ñu yơh. Anŭn tơlơi anai lĕ yua hmâo yơh, arăng ƀu pơdjai ôh kơ mơi. Yua găl yơh, arăng pơdah krăp hrơi mông, arăng djru mơai tăm yơh. Pơ tơlơi jing, tơbiă mă ta pô met wa. Anŭn mơi ră ruai lu wơ̆t, lu hrơi lu blan laih, brơi ayŏng adơi ƀuôn sang ta kơjăp amăng bruă mă. Bruă ih ƀu dưi ngă ta mơ̆ samơ̆ ih tŭ ơ mbĭt. Mơi lĕ support brơi. Ih anăm kah phung, anăm hil, anăm ñik, anăm mưč, dăng ta pô. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai lĕ tui hluai Ơi Adai brơi ta phara phara. Ta ƀu djơ̆ kiăng mbĭt ôh. Yua kơ lĕ đa mơnuih ta lĕ đa thâo pơhiăp, ñu pơhiăp. Pơ đa thâo ngă hră, ñu čih hră, mơit Liên Quốc. Pơ đa ñu thâo nao ur, ñu nao ur. Anŭn ñu abih bang ăt kơ bruă kơ anăn čar ta mơ̆. Pơ kơ Yuan. Yuan ñu hmâo tơ anŭn mơ̆, Yuan ñu yua tơlơi kơtang ñu Yuan. Hlơi ƀing dŏ hăng Yuan ih ƀuh yơh Yuan. Ñu tơ hmâo tơlơi luă gŭ ôh. Amĭ ñu pô ñu pơdjai mơ̆, ama ñu pô ñu pơdjai mơ̆, ană ñu pô ñu sĭ mơ̆ met wa. Tơlơi pơjeh Yuan. Anŭn pơjeh Yuan hăng ta lĕ ñu phara. Anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng mơtă mơtăn ayŏng adơi ƀuôn sang ta, anăm rŭng. Anăm blơ̆ng bơngăt. Anăm đing ôh kơ bruă ta pô. Bruă ta pô lĕ ră anai lĕ hăng tơlơi jih jang. Pap ñe met wa. Mik lĕ mơ̆ kơtang anai. Bruă ta pô lĕ jing abih bang bruă lĕ ƀu hmâo pô hlơi kiăng lui reh kơ ta ôh yua dah rơnŭk ta anai rơnŭk nao hăng tơlơi geh găl. Rơnŭk ta anai lĕ yua dah ta ƀuh laih. Tơlơi arăng djru ta lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ƀu djơ̆ thŭn mă thŭn 2001, ƀu djơ̆ thŭn 75 ôh arăng hmư̆ hiăp ta. Hlâo kơ anŭn laih, ta hmâo lŏn čar laih. Ta hmâo phŭn akha laih, yua ta ƀu thâo kiă kriê ta pô đôč. Anŭn yơh met wa ta lĕ ta kơƀah mơ̆ tơlơi pơmĭn ta lĕ hăng răm plư ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Hiư̆m pă ta lĕ. Ƀuh Mi nao ta nao ngă tơhan Mi. Ƀuh Prăng trŭn ta ngă tơhan Prăng, ƀuh Yuan rai ta nao ngă tơhan Yuan. Pơ tơhan ta pô ƀu hmâo ôh, yua hơget, yua ta kơƀah. Anŭn yơh tơlơi anai tleh tlan yơh, ñu khŏm hmâo mông, ñu khŏm hmâo hrơi, ñu či jing glaĭ yơh. Anŭn ră anai lu met đa ayŏng đa adơi, đa ană biă, đa ană čô ta hmâo tơlơi rơgơi kơhnâo kơnăk hơnai lĕ, mơi pơtă laih, abih bang ta ih met wa ah. Ană biă ta yơh, phŭn akha kơ ta pô, thâo hrĕ ruñ, ñu thâo pơkiăng bruă. Ta tha lĕ kơnơ̆ng ta tŭ ngĭ. Anŭn mơi ră ruai lu wơ̆t. Jrai New Free anai lĕ, brơi ta anăm wơr ôh tơlơi pơhiăp Jrai ta pô. Anăm wơr ôh tơlơi pơhiăp Rơđê ta pô. Anăm wơr ôh tơlơi pơhiăp Bahnar ta pô. Anăm wơr ôh tơlơi pơhiăp Mnông, Kơho, Stiêng ta pô. Ta khŏm djă. Anŭn kah ta dưi yơh mă bruă kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Tơdah ta lĕ ƀuh ta dŏ čar Mi ta wơr hĭ kơ tơlơi ta, ta dŏ pơ čar Thái ta lui hĭ kơ tơlơi ta, ta hrăm tơlơi čar Thái, hrăm tơlơi Mi, hrăm tơlơi Prăng, hrăm tơlơi Yuan. Tơlơi anŭn hiư̆m pă arăng thâo yap ta sa hmâo sa mơnuih hmâo lŏn ala lĕ. Yua lŏn ala ta ƀu djơ̆ dŏ pơ dih, lŏn ala ta ƀơi ta laih. Kơnơ̆ng ră anai ta kiăng mă bruă ră anai lĕ, ƀu djơ̆ ta tui ĕp lŏn ala ôh. Ta mă bruă anai lĕ kiăng puh đuaĭ Yuan tăm yơh. Yuan tơdah ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn, ñu khŏm luă gŭ kơ ta pô phŭn pô lŏn. Ta lĕ ƀu kiăng tuh jia ta ñu ôh, ñu tuh jia ta, mĕt wa. Yuan pia đóng thuế anŭn. Ñu đóng thuế kơ ta, ƀu djơ̆ ta đóng thuế kơ ñu ôh. Samơ̆ ih lăng ta anai ñu dŏ hăng ta hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu tuh jia kơ ih mơ̆, mơ̆ ôh. Ñu mă jia ih, tuh jia, ih brơi ih tuh jia kơ ñu. Laih dơ̆ng brơi ih ngă hlŭn tơ ñu. Brơi ih čem tơ ñu, ñu ngă mơtao mơtông tơ ñu. Găl mơ̆, ƀơi anih Liên Hợp Quốc ñu ƀu găl ôh. Tuyên ngôn độc lập kăn găl mơ̆. Ka ƀu lĕ ôh kơ tơlơi phiăn người bản địa dơ̆ng. Mĕt wa. Yua anŭn yơh ñu lĕ ră anai lĕ hngah nanao tăm yơh. Tui kơ mơi ƀuh hơdră mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Yuan lĕ ƀu hmâo tồn tại sui ôh ƀơi anăp lŏn čar tơpơngư ta pô. Huĭ dah mơi ruă ruai ƀu djơ̆, kơ sem ƀu găl ih lăng yơh. Mơ̆ng anai pơ anăp. Lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn lĕ. Yuan pơhiăp Yuan iâu anŭn cảnh báo đôč. Lu mơnuih thâo. Cảnh báo anŭn brơi hiư̆m pă Yuan anai, hãy tỉnh thức. Tơ ñu kơ tơlơi ngă sat ta anŭn. Anŭn ră anai ñu rŭng tăm ƀơ̆k ñu dưm ta ñu kiăng prai ta, ñu dưm lĕ luật khủng bố ñu lĕ kơ ta. Samơ̆ nao ƀơi tơpul mă bruă Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hiư̆m pă arăng ơ mơ̆. Arăng lĕ tơlơi anŭn ƀu djơ̆ kơ tơlơi mơnuih tha rih ôh. Tơlơi anai lĕ jing dua djuai anai, ƀu djơ̆ phrâo anai mă mơ̆ng thŭn 75. Anŭn ta ƀuh lĕ mă thŭn 75 ta ƀu kiăng ta ñu ôh mĕt wa. Ñu gŏ, ñu prai, ñu mplư. Ñu ngă lŏm ta kơ ană ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn yơh. Hơnai ih ƀuh ñu ngă mơ̆ng plơi hơnai ană ƀôn sang Dega ta anai. Tui kơ mơi kâo hmâo đăng mơ̆ kơ Facebook ih lăng yơh. Ñu hiăp ƀơ̆k sem gru yơh hơnai. Ƀuh sang jơnum ñu pia sang jơnum brơi anai iâu lĕ brơi kơ sang sem gru ñu anŭn. Pơ mơnuih ƀôn ƀin tơnap tap sang dŏ sai huă kơ hơñăm ƀơ̆ng kăn trim tlam kăn djăp. Hiư̆m pă pia hlak gru anŭn. Anŭn kơ mơi mơtă ayŏng adơi mĕt wa plơi pla. Brơi ih mă sem gru ñu anŭn yơh, ñu plih brơi. Tơdah ñu lĕ hiư̆m plih brơi mơi thâo hmâo brơi ƀơ̆ng ôh, lŏn mơi kơ mă leh, kơ lĕ anŭn. Yua hơget tŭ yua. Đa đa lĕ ƀu kă sem gru anŭn, pă iâu anai pơ xã iâu pơ huyện mơ̆, yua ƀu kă sem gru, ƀơi anăp sang. Ră anai anŭn pơmŭt pơ sang jơnum tăm anai iâu lĕ brơi pian sem gru ƀơi sang jơnum iâu lĕ. Hiư̆m pă tơlơi iâu lĕ sem gru mĕt wa. Dah mơnuih djơ̆ anai iâu lĕ kiăng kơ suaih duăm. Kiăng ñu arăng pral. Pơ anai sem gru anai lĕ, pian anai tơlơi iâu lĕ hiư̆m pă. Kiăng hiư̆m lĕ sem gru anai suaih duăm anŭn hă. Anŭn yơh tơlơi mlŭk, tơlơi djai, tơlơi dlô cộng sản ƀu hmâo dlô ôh akŏ ñu. Kơnơ̆ng ñu thâo prai, thâo rai, thâo đuč đuč. Lŏn ala ñu pô thâo ƀuh hlơi klĭ ñu pô ñu thâo krăn hlơi klĭ hlơi ñu. Anŭn hơnai lĕ, ta ƀuh ră anai lĕ, ƀing tơpul mă bruă arăng kiăng sut đuaĭ hĭ tơ Yuan anai. Tui hăng Nguyễn Phú Trọng, ih ƀuh anŭn ñu dŏ hơdip hlâo dih. Hiư̆m pă ñu lĕ. Chịu mất nước, không chịu mất đảng. Anŭn ră anai, ră anai, ta ƀuh ră anai lĕ. Luč yơh lŏn ala. Ƀu hmâo dŏ dơ̆ng. Yua hơget lĕ, ñu kơtraŏ kơ đảng cộng sản ñu anŭn. Ñu mĭn kơtang tăm yơh đảng cộng sản bá chủ thế giới, anăm thâo krăn ôh. Ih lăng ih Mi ñu mă bruă ră anai lĕ. Hlơi ñu kơ blah hlâo. Kơ ñăm kơ đảng cộng sản tăm yơh. Ƀu djơ̆ sa Việt Nam ôh, lu. Mơ̆ng anŭn lĕ Việt Nam, ñu thâo hmâo lŏn ala dơ̆ng tah. Ñu sơpăn Mi, Mi ƀu kăn găl, ñu dŏ soh tơlơi phiăn. Hơnai Mi ñu tách rời leh. Hmâo 143 quốc gia leh, ƀu rời Việt Nam leh. Ƀu hmâo can thiệp kơ đảng cộng sản Việt Nam dơ̆ng tah. Pơ hội nghị ASEAN dơ̆ng, anăp anai dơ̆ng, kăn brơi Việt Nam mŭt leh mơ̆. Yua hơget lĕ, yua dah ñu soh tơlơi phiăn mơnuih pô phŭn pô lŏn. Leh soh tơlơi phiăn čăm piêng mă prai ƀing tơpul đaŏ. Leh tŭ juă ƀing mơnuih tui duah hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn ƀu pă. Anŭn mơi ruă ruê tơ ih ƀuh klă thâo phiăn leh, kơ ƀuh tơlơi Yuan lĕ. Tui mơ̆ kơsem lăng hơdră ƀu hmâo tơ kơjăp tŭ sui mơ̆ng ta ôh. Anŭn mrô sa ƀing ih thâo kơjăp. Lŏn ala arăng tui, arăng djru, ƀu djơ̆ djru ôh, tui ih hmâo tơña kơ mơi mơ̆ng anai mơi kiăng lĕ kơ lĕ lĕ, tơña kơ mơi lĕ, mơi lĕ kơ lĕ. Arăng ƀu lui reh kơ ta ôh. Tơdah ta ngă mă đuč, tơdah mơi ruê mă đuč, arăng mă mă sui arăng mơdjai mơi abih yơh. Ih thâo mơi dŏ pơ Thái anai, hmâo 1990 čô. Ƀiă truh 2000 leh. Ka ƀu tĭng ƀing anet dơ̆ng mĕt wa, mơ̆ng anai pơ anăp hlâo či truh dua boh dŭm. Samơ̆ dua boh dŭm yua hơget, đơ tơpul ƀuh rơgum kiă kriê lĕ. Mơi dŏ čar arăng anai lĕ ƀing UN Liên Quốc tuh jia kơ čar ñu anai kơ mơi dưi dŏ. Tơdah čar ƀing čar tơpul mă bruă ƀuh rơgum, ƀu hmâo tuh jia ôh čar Thái anai lĕ, mơi ƀu dưi dŏ ôh. Yua kơ rĭm čar ñu hmâo tơlơi phiăn. Ih ƀuh yơh. Yua čar anai ƀu ký, čar Thái ƀu ký ôh luật 151 anŭn, tơlơi luật ñu iâu tị nạn. Ñu ƀu ký trại, pŏk trại ôh. Ñu anŭn ƀu kơ arăng đóng thuế tơ ñu. Anŭn mơi dưi dŏ, arăng dưi pŏk trại ƀơi anai, arăng dưi pŏk trụ sở ƀơi anih čar Thái anai. Pơ ayŏng adơi ta dŏ đing dơ̆ng hiư̆m pă bruă anai arăng djru mơ̆, ta ngă anai. Tơlơi djru, djru yơh. Pơ lŏn ala ta hiư̆m hmâo sĭt mơ̆, hmâo sĭt yơh. Tơdah ƀu hmâo sĭt hiư̆m pă lĕ ta dưi ngă lĕ. Ta pơñen lĕ drơi jăn ta, ta mơnuih mơ̆ng Mi hă, mơnuih mơ̆ng Hà Nội hă, mơnuih mơ̆ng Trung Quốc hă, hmâo. Ta lĕ tơbiă ƀơi phŭn kha ƀơi lŏn čar tơpơngư ta kơ pô yơh. Mơ̆ng pă ta lĕ, pơ ta pô ta ƀu thâo lĕ ta pô hơget ta jing tơ. Anŭn kâo khăp pap abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang brơi ta hrăm pĭt lăng pơñen thâo pơklă, čuh lŏm ană čô ană biă ta. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi mơtă mơtăn, mĕt wa khŏm dŏ ah, mơ̆ng anai pơ anăp, brơi ih kơjăp sa ai. Anăm lăng kơ mơnuih Yuan lu ôh. Anăm rŭng kơ Yuan čăm biêng ôh. Anăm huĭ kơ Yuan plư plač ôh. Brơi ih thâo kơ ih pô jing ih, jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn tơlơi yôm kơ ta. Liu ih mơnuih ring gah ƀing Yuan, pơư kơ rơdêh, pơư kơ sang, pơư kơ meh, pơư sum ao čut, pơư lŏm ta ñu pơư. Ƀing ih anăm lăng, ih hơ̆k mơak, ih sa čô mơnuih, jing hmâo phŭn, hmâo khua, hmâo lŏn ala. Ƀơi anŭn ta mơak mĕt wa. Prăk mah abih bang, prăk mah lŏn čar ta yôm mĕt wa. Lŏn rơngai dlai mơak, tŭ wĕ ta čơkiăng. Ta ƀu ƀah ôh lu, tơ ñu čar Thái ih ƀuh mơ̆. Ñu hợp tác kơ čar arăng, tơlơi mơak mơai ană biă ană čô ñu, čar arăng soh ñu mă bruă čar ñu mĕt wa. Tơ anŭn mơi mơčih tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ah, rơkâo tơ ih sem lăng tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ruă ruê, ka ƀu tŭm nŭm ôh rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ. Lĕ brơi rơkâo ƀing ih mơ̆ pơkah pha pơlŭm mơnuih thâo tơlơi pơhing Jrai New Free anai. Bơni ƀuôn sang khăp yơh.